saborci, braćo i sestre, na današnji dan iz ove zgrade komunistički okupator nemilosrdno je bacio generala Milana Nedića, srpskog heroja iz Prvog svjetskog rata, srpsku majku, čoveka koji je bio zaslužan za biološki opstanak srpskog naroda tokom Drugog svjetskog rata. General Milan Nedić nepravedno je bio osuđen i nepravedno je suđeno njemu kroz istoriju kao čoveku koji je izdao. Nasuprot tome čovek je posvetio svoj život i na kraju svoju smrt opstanku Srba na ovim prostorima. Naša glavna misija danas jeste da sećanje na njegovo delo održimo u životu. Što bi rekao jedan irski revolucionar, naša najveća osveta biće smeh naše dece. Kako i mi danas stojimo u čast generala Milana Nedića, pamteći njegovo delo, jer mi smo zapravo njegova deca. I njegovo delo živi kroz nas, gde ćemo i njegovo delo nastaviti mi. Kaznit će se smrću svako ko rečima ili delom ispoljava komunizam ili anarhizam ili pripada organizaciji koja to ispoveda. U nacrtu uputstva vlade Milana Nedića o merama protiv pripadnika MOP-a 18. septembra 1941. sugeriše se između ostalo da organi kvislinske vlasti trebaju konfiskovati Saborci, mirno! General Milan Nedić! Prisutan!